IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Inpakamo ni Youth Development Officer Winter Ventura, iti Ilocos Norte Youth Development Office, anarway nga aktibidad ti Maangay Inton umaya bulan ti Hunyo. Kinunana, maselebraran ti National Yoga Day Inton Hunyo 19, kareto yatawon, iti Marcos Stadium, kan aw-awisan na iti mga yata ang makipagpaset nga agparehistro lang iti opisina da agsipod ta libre da ito nga aktibidad. Malagsi diti daytoy maangay pa iti art session sa Inton Hunyo 26 iti Baccarat Comprehensive National High School at ikaroon na target participant kat dagiti SPEDWIN Special Program in Education. And art sessions mi nga maangay tuno June 19 in celebration of the National Yoga Day ti Marcos Stadium. Libre apo. Umay kailang ag-register dito yung opisina mi, when you i-message sa kami tap ng make kanda kay tislat. And of course, canvas painting into no June 26, ijay Baccarat Comprehensive National High School. Target this time apo kat SPED school tayo. But then again, digito yung art and therapy sessions iti Speak Up, I'm Here kat open for the public. So mabalin yung iya sa dagbagi yun o kayo makijoin ka. May naigiti dayto inbatan ni Ventura paset dayto iti agduduma programa nga iwaywayat ti Ilocos Norte Youth Development Office Speak Up, I'm Here program tapno maalukoy dagiti agtutubo ang makisalip iti narwaya nga aktibidad. Para iti IFM News sa Idol Bernadette Toledo, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.